Kublai janme di piwaro ki prolog projor ki wa apat le ki wa pa uni channel plan news tenne ke janme ki khubor man ki kamni wa hapo kari India yong I the update thame I yiki cases ki wa yo hapo ar pho so kanta the boy ki so lak khat arajar ngut te ki bru ki wa yap the boy do le jar kan des pa phra phau pat le the man ko ka deadliest day of India hapo ke India the man ko ka record na do ostang jut ka ni to ka sngi wa he do pat le wa bon do ki bru ki wa yap hapo ka ar pho so kanta te total dead na do ostang jut the boy ka do ar lak le phau jar chispa ro phau phrangut Tela de klam man I Neliang ki state wada jor new kuchuto aga state Assam, West Bengal, Odisha, Bihar, waka Jharkhand. Hakini ki state kat kam waman katte da jor bha uni kuchut COVID-19 ki wayo thame apo arpho suganta batle ki wayam. Tela de klam man I waka Meghalaya wan ki update cases ki wayo thame apo arpho suganta to list pa supau nyangut. Te kat ka moman katte ki case ki wadang im da po ki arajar les pa san pau ngingut te hapo ka Meghalaya ki total active cases da po ki hado kat phrajan rus pa le phau ngut te ka total recover one ki bru ki wada chait no new kujut khan ro jar pra phau rungut te ki bru one ki wada yap na do usdang new kujut hapo Meghalaya to chis pa khan de phau lengut te ka khu border po ka chukut te karpat o ye ki prolog ki projor ki piyu ki para ki kor ki kha ki wai pa yo new channel ladam pu mu subscribe is nya ba subscribe nang wa yo yo cho cho pi ki video bat ki khubor ki watame ku blai chi bon